Dizin etrafındaki kasları da daha detaylı hissedelim ve dizimizin yük taşıma kapasitesini biraz daha artırmasını sağlayalım. Ne yapacağım? Bir adımımı öne aldım. Duvar varsa, sandalye varsa tutundum. Bakın yine ağrı sınırındayım. Öne doğru iyice yığılarak yapmıyorum. Arkadaki dizimi hafif büktüm, doğruldum. Hafif büktüm, doğruldum. Eğer bunu ileride ellerimde hiçbir yere tutunmadan yavaşça yapabilirsem ya da bacaklarımı iyice açıp dizimi iyice yere yaklaştırabilirsem, işte o zaman bu dize tutunan, özellikle öndeki diz için konuşalım bu harekette, tutunan bu bölgedeki kaslar dizin dengeleme yeteneğini çok güzel bir şekilde artıracağı için o bölgedeki seslerin azalmasını sağlayabilir. Dizin etrafındaki kasları da daha detaylı hissedelim ve dizimizin yük taşıma kapasitesini biraz daha artırmasını sağlayalım. Ne yapacağım? Bir adımımı öne aldım.